Yn y Deyrnas Unedig, rydyn ni'n taflu 7 miliwn tunnell o fwyd a diod o'n cartrefi bob blwyddyn. 7 miliwn tunnell. Ac os yw hynny'n anodd i ddychmygu, dyma sut mae'n edrych. Bron i 370,000 o fysys. I ddechrau ar gyfartaledd, mae'n costio bron i 500 o bunnoedd i chi bob blwyddyn. Digon i brynu teledu sgrin lydan, neu wyliau neis i'r teulu, neu dalu 20% o'r bil cerdyn credyd arferol. Mae'r asiantedd safonau bwyd yn canolbwyntio ar sut y gall pob un ohonyn ni wastraffu llai a i'w wneud yn ddiogel. Pam? Achos bod y broblem hon wir yn enfawr. Erbyn 2050, mae disgwyl i boblogaeth y byd godi 9.5 biliwn. Tipyn o bobl yw bwydo. Ond y peth gweithaf yw'r ffaith yn bod ni'n colli neu'n gwastraffu tua treian o'r bwyd a gynhyrchir ar draws y byd bob blwyddyn. Mae hyn yn amhosib i newid yn diwedd. Nag yw, mae pob newid bach yn gallu gwneud gwahaniaeth, a gallwch chi ddechrau yn y cartref. I ddysgu mwy, ewch i food.gov.uk/gwastraff bwyd.